Mis sa arvad, kas võib saabuda kunagi, ma ei tea siis kui kauges tulevikus üks kena päev, kui sinust saab krooniline ahelsuitsetaja? Ma arvan, et seda päeva ei tule. Siis see oleks tulnud juba. Ma arvan praeguseks hetkeks kindlasti, et noh, eks ma arvan, suitsetama kiputaksegi just kuskil seal noh, 15-16 võib-olla juba enne seda, eks ole. Et kui siis nagu see huvi tekib, et siis on ma arvan oht ka, et sus saab selline krooniline ahelsuitsetaja. Et mulle ei ole seda siiamaani tekinud, ma arvan, et noh, kunagi ei tea, ära kunagi ütle kunagi, aga praeguses olukorras ma tundin küll, et seda ei juhtu kunagi. Mida kujutab endast nikotiini sõltuvus? Nikotiin sõltuvusest saab rääkida inimese puhul siis, kui ta on suitsetanud cirka paari aasta vältel kusagil 10 sigaretti päevas. Need ei ole muidugi absoluutsed numbrid, aga see on selline aeg, mille vältel peaks ja võiks kujuneda välja juba sõltuvus selle aine kui nikotiini suhtes. Ja mida kindlasti selle nikotiin sõltuvuse juures tuleb arvestada, et sõltuvus tekib küll oluliselt aeglasemalt kui narkootiliste ainete tarvitamisel, kuid sõltuvus oma tugevuselt on sama suur kui ükskõik millise narkootilise ainega, heroiiniga, kokaiiniga, millega iganes võrreldes. Vahepeal ma suitsetasin niimoodi, ma kuu aega suitsetanud, tegin endale kindlaks kogu aeg, et ma suudan maha jätta. Aga kui ma olin selles täiesti kindel, siis ma hakkasin korralikult suitsetama edasi. Tahtsin näha, kas see asi ka sõltuvus tekitab. No, ausalt on ju öelda, et tekitab. Nii no, algus vaimselt ja füüsilist. Ma tunnen, et mul see füüsiline sõltuvus on suurem, sellepärast, et see... Noh... See igakord on siuke vajadus, et sa pead ikka saama seda. No, vaimne on ka suhteliselt tugev sellest narjumuseks kujunenud. Kui inimene ütleb, et ma küll suitsetan, aga ma ei ole sellest sõltuvuses, siis kas see võib nii olla? See võib olla nii ja naa. Tähendab, ükski suitsetaja ei taha tegelikult väita, et ta on läbikukkuja, et ta ei saa nii-öelda suitsetamisest loobuda. Selle tõttu ma arvan, et alati on kindlam väita, et ma olen sellest sõltuvusest üle. Tähendab, kui paljud inimesed üldse endale tunnistavad, et nad on sõltuvushaiguse küüsis, see on ise asi. Aga reaalselt võib-olla need inimesed, kes on tõesti mõned aastad suitsetanud, nemad võivad seda julgemini väita, et nad saavad suitsetamisest loobumisega päevapealt ise hakkama. Räägi natukene sellest suitsetamise mahajätmise aktsioonist. See oli päris suure jooneline ja te tegite seda koos terve Terminaatoriga. Keegi mu bändikaaslastest ei uskunud seda, et ma võin üldse päeva ilma suitsuta olla. Ja siis, kui ma teatasin, et aga ma olen juba nädal aega ilma olnud, saime kokku ja siis teised ütlesid, et oi, vaat kui lahe, et aga siis, et kollektiivis on lihtsam, sellepärast, et muidu, kui me käisime kuskil tuuridel või asjadel sõitsime kuskile väljasõidule, siis oli niimoodi, et kuna bussis meil on range keelt, et seal suitsu ei tehta, siis iga mingisuguse 50 kilometri pealt oli stopp, kõik läksid välja, kõik konitasid. Aga nüüd nagu on selles mõttes nagu lihtsam palju. Ma arvan, et kui keegi näitaks mulle natukene tulevikku ja ütleks, millised mõjud minu tervisele võiksid suitsetamisel olla näiteks 10 aasta pärast, millises olukorras mu tervis on, siis ma ilmselt hakkaksin selle peale tõsiselt mõtlema ja teiseks, kuidas minu praegune suitsetamine võib mõjutada minu tulevasi lapsi. Ma usun, et kui mul oleks plaan last saada, siis nagu lapse nimel ma suudaksin seda teha, et ma vähemalt kellegi teise tervise rikkuks sellega. Oma tervise ei ole suutnud panna mind veel maha jätma. Kui täpselt sa tead kõiki need suitsetamise kahjulike mõjusid? Tegelikult, noh, ega ma väga palju ei tea. Ma tean nii palju, et ta kahjustab kopse ja südant ja et mingisugune, kunagi räägiti tunnis, et üks suits lühendab sinu eluaega 2 minutit, aga no, ega eriti ei tea. Kopsu vähk ja peainsuldid sellised asjad, nendest ma tean, aga ma ei tea, ma loodan, et minuga sellist ei juhtu. Suhteliselt kohutav, aga nagu ta on meil ordega, et me absoluutselt ei huvita tegelikult see, mis umbes mingisuguse 30 järgmise aasta lõikes juhtub tegelikult. Ja no, et ma tean, ma tunnen seda, kuidas see vaikselt lagundab mind, aga no,
täpselt nii nagu ta on. Muidugi pähk ja keele, kurgu, kopsu. Füüsiline vastupidavus langeb. Need ongi need.